Evet arkadaşlar, bugün Lina'yla birkaç tavşan denemesi yapıyoruz. Şu anda elinde gördüğünüz tavşan postu. Lina postu bakalım bulabilecek mi? Lina şu anda yerinde, burayı görmüyor. Evet, tavşanımızı postunu sürdük. Belli bir mesafe götürdük. Bakalım Lina bu kokuya nasıl tepki verecek. İlk defa tavşanla deneyeceğiz Lina'yı. İlk kez tavşan için deniyoruz.